Ok, a continuación tenemos un Samsung J400, el cual el cliente nos comenta que no carga. Hemos visto que el pin de carga ya se lo han reemplazado, pero ese no es el problema, porque si nosotros conectamos nuestro cable y medimos el voltaje que estamos obteniendo, podemos ver en el multímetro que sí tenemos los 5 voltios necesarios para poder trabajar. Entonces, ¿cuál viene siendo el problema? Si nosotros sí obtenemos los 5 voltios, eso quiere decir que nuestro centro de carga sí está haciendo su función, más no está pasando el voltaje y el amperaje hacia nuestra batería. Si nosotros revisamos en el medidor de consumo, no obtenemos ninguna lectura, está en ceros. Lo interesante de aquí es que esta línea está consumiendo 2.26 volts. Esta línea no debería de consumir nada, debería estar en ceros, porque no tenemos conectada nuestra batería. Hasta que tengamos nuestra batería lista es cuando debemos de tener esta línea. Aquí tenemos nuestros 5 voltios y aquí tenemos 2, acaba de bajar y está incrementando hasta casi 1 voltio. Esta línea no debería estar trabajando. Eso quiere decir que este circuito se encuentra dañado. Probablemente al darle mucho calor, al reemplazar el pin de carga, como estos tienen resina por un costado, se pudo haber dañado lo que viene siendo nuestro chip. Así que vamos a retirarlo, vamos a hacerle rival y ver si soluciona esto. Si no, vamos a proceder a reemplazar lo que viene siendo este chip. Ok, entonces procederemos a retirar lo que viene siendo la resina del chip. Ok, trabajaremos en nuestro chip.
Ok, una vez que hemos retirado lo que viene siendo la resina, vamos a limpiarle bien. Ok, una vez que tenemos nuestro IC ya limpio, procederemos a hacer lo que viene siendo el rival. Para los que no tengan el stencil para este modelo, pueden utilizar el de un iPhone 5S y van a encontrar uno que es idéntico. Ok, ponemos nuestra pasta, 250 grados. Ok, entonces listo. Okay. Procederemos a realizar lo que viene siendo la instalación. Ok, procederemos a realizar lo que viene siendo la instalación. No alcanzo a ver de qué lado está la guía. Ok, la guía está de este lado. Ok, una vez que hemos cuadrado nuestro chip, vamos a hacer la instalación a 250 grados. Ya quedó. Vamos a esperar a que se enfríe para hacer las pruebas. Pero por mientras vamos a ver si tenemos lectura en el primer pin, ya que no lo teníamos. Ok, aquí ya tenemos la lectura normal que deberíamos de tener. Si ahorita conectamos nuestro cargador, no deberíamos de tener ningún tipo de consumo en esa línea. Aquí ya se encuentra conectado. Tenemos los 5 voltios de entrada y no tenemos consumo en esta línea. Antes teníamos hasta 2 voltios, así que el problema era que de tanto calor en el centro de carga, la resina había bajado el IC y se habían unido las volts en la parte de abajo. Si nosotros ahorita conectamos nuestro equipo, ya debería estarnos consumiendo. Vamos a armar nuestro dispositivo. La pantalla.
Ok, aquí ya estamos teniendo consumo, ya nos mostró el rayito y ya tenemos porcentaje de batería. Y así le dimos solución a nuestra J4, que no nos teníamos ningún tipo de consumo, no cargaba y teníamos un corto en esa línea porque teníamos un consumo anormal, el cual no debía estar ahí. Mándanos un mensaje con tu problema y nosotros te podemos cotizar en línea, amigo. Muchas gracias.